un informe de que secuestraron a Lance. ¿Es el Lance? Ay, podría estar en cualquier lado. ¿Quién se lo llevó? Ni idea. Pero si alguien puede encontrarlo, eres tú. No es lo más loco que intenté esta semana. Me apunto. ¿Está todo bien? Lance fue secuestrado cerca de Midtown. ¿Acaso no tienen un gran juego mañana en su contra? Ese es exactamente el punto. Mira, lo explican en esta nota. Estoy seguro de que la nota nos lleva al edificio Stuart, pero no podemos llegar al techo. ¿Ves por qué te llamamos? Sí, echaré un vistazo. Ese maldito RJ. Sabía que no era... Espera, ¿el edificio Stuart? Me pregunto por qué los chicos de Midtown llevaron a Lance allí. ¿Ya lo encontraron? Todavía no, pero necesito saber. ¿Por qué el edificio Stuart? Un chico de Vivi ganó un concurso de robótica contra Midtown en Stuart Robotics and Engineering el año pasado. Midtown perdió. Parece que a los de Midtown les molesta mucho. Estarán más molestos cuando rescatemos a Lance. Parece ser el lugar correcto. El club de ciencia de Midtown es conocido por sus bromas. Parece que RJ dejó otra nota. Bueno, si quiero hallar a Lance, debo alumbrar el mural con la luz UV de alguna forma. Quizás podría cambiar el ángulo de los rayos. ¡Genial! Seguro que a esa vieja caja no le importará que le dé unos golpecitos amorosos. Mensaje secreto. ¡Lo sabía! Los artistas BIPOC somos tal para cual. Para encontrar la próxima pista, nos aliamos con Alavant. Artistas BIPOC. Hailey es la experta en arte. La voy a llamar. Oí que buscabas a Lance. ¿Lo encontraste? Aún no. Midtown nos está haciendo trabajar. Pero me vendría bien tu ayuda. Te mando una foto. Artistas BIPOC, tal para cual. Hay un montón de murales BIPOC en Rodney y la Tercera. Aunque no sé qué significa Alavant. Gracias, Hailey. Te debo una. Ese agradecimiento fue suficiente, pero siempre estoy dispuesta a ir por un café. Claro que sí. Hay muchos murales por aquí. Debe haber otro mensaje secreto en alguno de ellos. ¿Cómo vamos? Encontraré pronto a Lance. Creo. Los mensajes secretos de Midtown en los murales de la ciudad. Ahora estoy en Rodney y la Tercera intentando encontrar la siguiente pista. ¿Dónde está la pintura de Anders Alavant? Tiene sentido. ¿Alavant? Midtown lo mencionó en la pista. ¿Quién es? ¿El artista prodigio de Vivi convertido en investigador del Museo de la Vie en París? Quizás a Midtown le da celos no tener exalumnos así. La competencia es firme, pero tus tácticas son obsoletas. Pronto el mejor de la región prevalecerá. Hola, Hailey. Tengo otra pista para ti. Te envío una foto. El mejor de la región. Si se trata de otro mural, tal vez quieras ir a Williamsburg Norte. Vivi y Midtown jugaron ajedrez ahí la semana pasada, ¿no? Sí, regionales. Terminó en empate. ¡Ajá! Eso explica el resentimiento de Midtown. Voy a revisar. ¿Esta vez son dos murales? Vaya. Midtown no quiere que encontremos a Lance. Qué bueno que Brooklyn Visions tenga a Spider-Man de su lado. Banderas rojas y azules. ¿Podría haber dos caminos? Entonces, ¿hay dos caminos?
Tengo que darle crédito a Midtown. Pasaron bastante tiempo haciendo esto. Uno, 1, 2, 1. Esa debe ser la numeración de la calle. Espera, ¿por qué no se iluminó el segundo? Seguro hay más por hacer. Vaya, ¿de dónde sacaron todos estos equipos? Esta instalación es impresionante, pero realmente impresionante. ¿Cómo demonios tienen tiempo para armar esto? Si yo tengo tiempo de ser Spider-Man, ellos tienen tiempo para organizar elaborados acertijos por la ciudad. ¿Main? ¿Como la calle Main? La calle Main es una calle grande. Necesito más detalles. ¡Al fin! Bueno, ¿qué dice? Calle Main 1121. Ahí deben tener escondido a Lance. Hola, Miles. Háblale. Creo que encontré a Lance. Calle Main 1121. Sabía que podía contar contigo. Lance. ¿Estás por aquí, amigo? Quizás está aquí dentro. Lance León. Es hora de volver a casa. Uno de ustedes debe ser RJ. ¿Spider-Man? No es justo. Brooklyn Visions hizo trampa. Wow, ¿Spider-Man? Supongo que en BB no pudieron resolverlo por su cuenta. Gracias por los juegos y el buen rato, pero tengo que llevar a este chico a casa. ¿Hubo suerte? Estoy volviendo y llevo a un amigo esponjoso. ¡Lance! ¡Lo encontraron! ¿Está bien? ¿Lo hirieron? A mí me parece que está sano y salvo. Lo tenían en un garaje. Tenía mucho polvo. Quizás necesite un baño. Regresen rápido, listos para recibirlo. Voy para allá. Spider-Man lo trajo de vuelta. Lance. ¡Ay! ¿Volvió Lance? ¡Lo lograste, Spider-Man! Gracias por regresar a salvo a Lance. Justo a tiempo para el juego. Dron perdido a las... algo en punto. No puede ser tan difícil encontrarlo. ¿No tienen chips rastreadores? Sí, excepto que este dejó de responder. Quizás sea más fuerte de lo que pensé. Preguntarle a la De señorita acuerdo, Núñez si llegaré puede pronto. entregar Espera, esto más tarde. solo un momento. No, nunca aceptaría. Oye, escuché que perdieron un dron de juguete. Está perdido, pero no es un juguete. Lo uso para obtener una grabación aérea para mi proyecto de graduación. Lo buscaría yo mismo, pero perdí la comunicación. 90 metros en X y 40 metros en Y. Es el edificio del noreste. ¿Puedes ayudar? Nuestros proyectos de graduación se entregan el viernes. Oh, cierto. Espera, ¿lo sabías? Yo tengo mis métodos. Escucho montones de cosas. Soy Spider-Man. Ah, ¿está bien? ¿Entonces lo buscarás? Yo me encargo. Debe estar atorado en el techo. Revisa el edificio alto en la esquina noreste. Ese dron debe estar por aquí en algún lugar. Allí está.
Los datos están corruptos. No puedo encender la cámara, pero está reiniciando. Eso pensé. Gracias. Puesto que ya estás allá arriba, ¿te importaría sacar una foto del campus? Yo me encargo. Queremos una foto con el puente aéreo desde el techo. ¿La puedes tomar? Fueron muy específicos acerca de dónde tomar la foto. Perfecta. Mira esa composición. Y la iluminación. Tienes buen ojo para esto. ¿Te podemos pedir un par más? Una foto desde cada uno de los otros edificios altos del campus debería ser suficiente. Bueno, subirme a ese rascacielos, tomar algunas fotos. Puedo hacerlo. Gran toma del patio interior. Es el mejor lugar para el almuerzo, sin duda. Les encantará a los estudiantes del campus. ¿Oficina de reclutamiento? ¿Este gran proyecto es parte del video de reclutamiento del club audiovisual de este año? Si esta foto no asombra a los nuevos, no sé qué lo hará. Bien, continuemos. Olvidé que necesitamos capturar la vida diaria de los estudiantes. Solo unas 3 tomas de eso y listo. Queremos capturar al equipo de esports, al club de drones y al invernadero.
El invernadero está en el techo iluminado por toda esa luz del sol. ¡Épico! Una foto espontánea de alguien siendo totalmente derrotado. Yo no juego mucho. Es perfecta. Uno de mis rincones favoritos del campus para pensar. Las plantas son una gran compañía. Ay, ¿no son tiernos? Se le enviaré a BJ más tarde para su álbum de recortes. ¡Qué buena foto de los drones! Capturaste sus movimientos de maravilla. Oye, mientras estabas allá arriba, estuve moviendo al dron. La cámara sigue rota, pero por lo menos todavía vuela. Un último favor. Es lo último que te pediremos, de verdad. ¿Nos podrías hacer un tour del campus con una de tus tomas continuas desde el aire? Reunámonos en el tejado para comenzar el vuelo. ¿Bien? Será una toma genial. Te puedes balancear o planear. Como sea, mantén la toma lejos del suelo. En el aire, lo tengo. Aquí voy. No será una toma genial si aterrizo en medio de ella. Te puedes balancear o planear. Como sea, mantén la toma lejos del suelo. En el aire, lo tengo. Aquí voy. ¡Esa cosa es rápida! ¡Oh! ¡Por allá! ¡Eso es! ¡Excepcional! Gracias por hacer tu magia. Gajes del oficio. Con eso bastará. Gracias a ti, este video será brillante. ¿Crees que podrías hacer unas 10 horas de edición por mí? Mejor que se encargue quien sabe de cinematografía. ¿Fuegos artificiales? Será mejor que les avise a esos tipos que aquí son ilegales sin un permiso antes de que alguien llame a la policía.
Hailey, ¿cómo estás? ¿Recuerdas la ayuda que le brindaste a la gente de Brooklyn Visions? Se juntaron para hacerte un regalo en agradecimiento. Qué lindos. Pero Spider-Man no puede aceptar regalos, a menos que sean abrazos. Ja, ja. Los abrazos son geniales, pero creo que podrás darle buen uso a este regalo. Pasa al jardín del tejado cuando tengas tiempo. Oye, ¿alguno de ustedes tiene un permiso para eso? ¡Wow! Mike, Mike, todavía respira, pero Lo llevaré a un hospital. sabía que esos fuegos artificiales eran sospechosos. ¿Va a estar bien? Creo que sí. Parece que solo está inconsciente, pero no me voy a arriesgar. ¿Dónde está Spider-Man? No te preocupes, te llevaré a un hospital. Además, por razones obvias, debo advertirte que los fuegos artificiales personales son ilegales en Nueva York. No lo sabíamos. Eran para nuestro hermano, Lex. Lo perdimos hace algunos años y siempre le encantaron. Así que tratamos de encender algunos por su cumpleaños. Ay, amigo, lo siento. Spider-Man. Vaya. Eso es. Aquí el personal es genial. Te cuidarán muy bien. Gracias. De hecho, espera. Si los fuegos artificiales que compramos son malos, deberías ir a revisar el lugar donde los compramos. Unos muelles al norte de donde estamos, entre dos puentes. Creo que sé a qué lugar te refieres. Iré a echar un vistazo. Oye, acabo de dejar a Mike. ¿Cree que debería comprobar dónde compraron los fuegos artificiales? ¿Los tipos de los muelles? Es una buena idea. Pero ten cuidado. Recuerdo ver a 2 de ellos con armas. Armas peligrosas. Tendré cuidado. Gracias. Hermano, cuidado con ese barril. No ganaremos dinero si nuestro producto explota. ¿Quieres hacer esto? Vuelve a vigilar las armas y déjame a mí hacer mi magia. Oigan, chicos, solo quería advertirles sobre unas personas sospechosas que venden muy malos... ¡Ay, esperen! ¡Perderemos el cargamento! ¡Acabaré contigo! ¡Podemos hacerlo! ¡Sí podemos! ¡No puedes detenernos, Spider-Man! Los fuegos artificiales. ¿Los encendieron? ¡Ay! ¡El río! ¡Puedo arrojarlos! Espera, ¿encendieron 2 más? ¡Bien! ¡Última caja! ¡Súper! ¡Ay, qué lindo! ¡Feliz cumpleaños, Lex! ¿Fuiste tú? ¡Ay, cielos! Espero que Mike haya visto eso desde el hospital. A Alex le hubiera encantado. Espero que disfrutes de Nueva York. ¡Cuídate! ¡Mil perdones! Hola, gente bonita, ¿cómo han estado? El día de hoy recibí el mejor correo y lo tengo que compartir con ustedes.
Y dice así: querida Danica, sé que últimamente informas sobre casos de alto perfil, pero si tienes tiempo, me gustaría hacer llegar un agradecimiento público a través de tu programa. Soy estudiante del último año en BBA y nunca hubiera podido sacar una E en mi trabajo final de cinematografía si no fuera por la ayuda de Spider-Man. Le estoy tan agradecida que decidí nombrar a mi nuevo hámster como él. Significó mucho para mí que se tomara el tiempo para ayudarme, pues sé por todo lo que ha pasado recientemente. A veces las acciones más pequeñas causan grandes impactos. Si lees esto, gracias por leerme. Atentamente, Odyssey. ¡Ay, Odyssey! Me encantan las historias como esta. Las pequeñas cosas hacen una gran diferencia. Este es mi reto para todos ustedes. Hagan algo pequeño el día de hoy. Háganle un cumplido a un extraño, invítenle el café a un amigo, pónganle una moneda al parquímetro de al lado, lo que sea. Nunca saben la diferencia que podrían hacer. Parece que son suficientes consejos en este episodio. Cuídense mucho todos y cuídense unos a los otros. Ay. No se hubieran molestado. ¡Oh, sí! ¡Me queda perfecto! Brooklyn Visions es lo mejor. Voy a extrañar este lugar cuando me vaya a la universidad. Si no están quemando algo, intentan marcar a alguien. Que reconsideres nuestra oferta. Lo siento, tenía que atacar mientras el hierro seguía caliente. ¡Está loco, Spider-Man! ¡Cuidado! Tal vez sea mejor dejar que la ciudad se encargue de estos hierros de marcar, ¿no?
Debería funcionar para Robbie. Sé que vi a un antiguo gran maestro jugando ahí la semana pasada. Cualquiera podía acercarse y jugar contra él. Y perdió contra un niño que vive en la misma calle que yo. Deb, nunca había visto algo así. Vaya. Me preguntaba qué era este lugar. Ese es el árbol de Emily. Oh, es perfecto. ¡Lo hiciste! ¿No dijiste que era una empresa nueva? Sí, esperaba que fuera algo menos así. Pero mi papá fue quien hizo todos los arreglos. Peter Parker. ¿Qué te parece? Es muy diferente de ese lugar sucho en el que te tenía Otto. Y contigo a bordo, este lugar ya está despegando. Papá, Pete aún no decide si se unirá. Oh. ¿En serio? Pero iba a mostrarle el lugar y que decida él mismo. Muy bien. Saben, verlos juntos de nuevo. Perfecto. Diviértanse. Saca tu credencial y exploremos. Así que lo primero que quiero mostrarte es la planta baja. Harry, este lugar... ¿Verdad? Papá se pasó un poco más de la raya de lo que me hubiera gustado. ¿Cómo lograste? Preparó las cosas mientras yo todavía estaba en tratamiento, pero cuando salí, hice algunos cambios. ¿Cómo qué? Usé mi salario para investigación, instalé un tablero distinto para mantenernos en el camino correcto y me aseguré de que toda la investigación se alineara con la misión de curar al mundo. Primero quiero que conozcas a Le Dr. Young, una importante entomóloga. ¿Sabes qué es la entomología? Sí. Le Dr. Young realiza una investigación genial con abejas, o más bien en depredadores de abejas. Por aquí, sígueme. Peter, por aquí. Esos datos no se tabulan de forma cruzada con el aprendizaje de IA que logramos en el objetivo pasado. ¿Listo para hablar con el Dr. Young? Tú debes ser Peter. Mucho gusto. Creo que te gustará este proyecto. Un gusto conocerle, Dr. Young. Harry me comentó que está trabajando con abejas. Sí, y es una situación urgente. La tercera parte de lo que comes todos los días proviene de cultivos polinizados por abejas, pero su población mundial disminuye drásticamente, principalmente por un importante depredador, el lobo de abeja carnívoro. Así que desarrollamos una forma innovadora para ayudar a las abejas. ¿Quieres ver? ¡Vaya, fabuloso! Estos pequeños drones son abejas guardaespaldas que entrenamos para detectar y atacar a los lobos abejas. Alias avispas matabejas. Y estamos ayudando con el algoritmo de aprendizaje automatizado. ¿Ves esos pequeños lobos de abejas holográficos? Mientras mejor seas disparándoles, mejores
devuelve a nuestros drones reconociendo cuál es su objetivo. La idea es que los drones alejen a los lobos de abejas sin lastimarlos. ¡Oh, bien! ¡Sí! ¿Sí? ¡Oh, sí! Debo proteger la colmena. ¡Bien! ¡Te tengo! Creo que... Terminaste, Peter. Fue una sesión muy productiva. Obtuvimos datos increíbles. Bien, volando a casa. Departamento de Entomología. Si esos lobos de abejas que acabas de eliminar fueran reales, hubieras salvado las vidas de al menos 2.500 abejas. Vaya, me encantaría ayudar en lo que pueda. ¿Podría intentar mejorar la velocidad de la red neural? Ay, sí, por favor. Tal vez, si Pete decide unirse al equipo, puedan conversar más. Gracias, Dr. Young. Tengo muchísimo más para mostrarte, Pete. ¡Vamos! Por aquí está el área de investigación médica. Estamos usando rayos de protones de vanguardia. Usamos protones en lugar de rayos X, ya que tienen mayor precisión y menor radiación. Son todas las cosas de las que hablamos. Todas las cosas que soñamos para hacer que el mundo sea un lugar mejor. Es la idea. Harry, ¿me permites un momento? ¿Podría esperar un minuto? Será rápido. Gracias. Doc, este es mi amigo Peter. Peter, Dr. Connors. De hecho, ya nos conocimos. Solía trabajar con el Dr. Octavius. Una vez vino al laboratorio para consultar sobre el estímulo electrotáctil. Ah, sí. Una pena lo del Dr. Octavius. Su trabajo tenía mucho potencial. ¿Algún cambio desde esta mañana? Mareos, molestias, dolores, ansiedad, pensamientos impulsivos. No, jamás me sentí mejor. Eso me preocupa. Un placer volver a verte. ¿Tu doctor es Lizard? Papá cree en las segundas oportunidades. Oye, escucha, tengo que hacer una llamada, pero siéntete libre de explorar. Sube a verme cuando termines. Fue una locura. Pero parece que a todos les sirve tener aquí al Dr. Connors. Creo que daré un vistazo. Los orígenes de la vida en la Tierra siguen siendo un misterio. ¿Cómo puede ser que formas de vida orgánicas se hayan generado? Escuché que el doctor tiene un prototipo dentro del edificio Baxter. ¿Visitaste la instalación de... Oye, ¿qué haces con estas bicicletas? Trabajamos en baterías ultra eficientes cargadas por bicicletas. Estas bicicletas, ¿puedo montarlas? No ahora, pero al estar listas, requeriremos gente para probarlas. Bien, intentaré volver. Bueno, hay una serie de pasos que debemos seguir. ¡Qué genial pez! No solo peces, sujetos de investigación. ¿Quieres alimentarlos? ¿Sí? Se han hecho extensivos estudios sobre la variación de pigmentación en peces koi, ideal para nuestra investigación sobre reflectividad aumentada. Montones de cristales de guanina anhidra intracelulares. Separados por citoplasma. Es muy útil para nuestros materiales ecológicos para techos. ¡Genial! A May le habría encantado este lugar. Grandioso. Parece inspirado en parte del trabajo de Otto sin el problema de conexión.
Me pregunto si el Dr. Connors lo habrá usado. Aunque después del caos de Lizard, quizás haya dejado de probar su trabajo en el mismo. Este es el prototipo original del laboratorio de Otto. Esto debería ser evidencia de la escena del crimen. Me pregunto cómo terminó aquí. Veamos qué sucede aquí. Quizás pueda ayudar. Ah, sí, eso llevaría un tiempo. No estoy seguro de que haya tiempo de probar, pero quisiera volver más tarde y trabajar en esto. Hay muchas cosas geniales aquí. ¿Sí? Oye, cuando estés listo, ven a verme aquí arriba. Voy en camino. Te veré en un segundo. Departamento de Entomología. ¿Drones? Sí, una colaboración entre los laboratorios de energía y de agricultura. Los drones ultraligeros usan la nueva tecnología de batería para monitoreo de cultivos. Muy genial. ¿También recogen datos del cultivo? Lo harán cuando terminemos con ellos. Es increíble. Gracias. Departamento de Entomología. Imagina venir a trabajar aquí todos los días. Parece demasiado bueno para ser cierto. Podría comenzar a pagar la hipoteca. Pero, ¿y si el trabajo de Spidey se interpone? Oh, tengo que pensarlo bien antes de postularme. Parece que Connors le está dando buen uso a la investigación que hizo tras perder el brazo. Me pregunto si se arrepiente de haber probado ese suero en sí mismo. Debe ser perturbador andar por la vida con ADN de lagarto latente en tu cuerpo. ¿En serio tienes un acelerador de partículas? Se usa para enviar rayos de protones a la sala de tratamientos de abajo. Ahora lo están reparando, pero estará funcionando muy pronto. Increíble. ¿Ahora a dónde vamos? Al último piso. Tu energía está muy bien, Harry. Me siento genial. Entonces ponte el casco de los recuerdos y transpórtate antes de la secundaria a la primaria. Bueno. Ahora, ¿recuerdas? Espera. ¿Eres un chico popular? Lo siento, es mi empleo de tutor. ¿Qué decías? ¿Recuerdas lo que todos estudian en la primaria sobre Gregor Mendel y las plantas de guisantes? Sí, creo que sí. ¿La genética y la hibridación de plantas? ¡Exacto! Bueno, el Dr. Foster ganó todos los premios importantes del campo de la genética botánica. ¡Wow! Oye, cuando estuviste paseando, ¿pudiste alimentar al pez? Sí, eso fue genial. Interesante proyecto de investigación y además reduce los niveles de cortisol. ¿Verdad? Creo que es uno de mis lugares favoritos del edificio. Y verás, si dejas que B sea la base del sistema numérico, viene el grado de la raíz por extraer. Entiendo lo que dices. El algoritmo es similar a una división larga, si lo ves de ese modo. Entiendo. Dr. Foster. Gracias, Dr. Foster. Oh, Peter, supongo. Harry habla mucho de ti. Un gusto conocerlo. El Dr. Foster trabaja en eficiencia agrícola. Con el crecimiento de la población y los impredecibles cambios de clima, hay que adaptarnos más rápido de lo que la naturaleza lo haría. La recombinación genética puede modificar cultivos para que enfrenten estos nuevos retos, ya sea clima extremo o un incremento de plagas. ¿Le gustaría ver nuestro banco de prueba? Bien. La idea es modificar los genes de la planta para maximizar sus cualidades óptimas. Por ejemplo, una planta que pueda crecer en condiciones de sequía. En nuestra simulación, la meta es maximizar el crecimiento. ¿Por qué no practicas con este? Bien. Combina los pares de bases para incorporar todos los genes de crecimiento que puedas. Sería una planta que podría alimentar al mundo. Interesante.
Veamos. Bueno, creo que lo estoy entendiendo. Genial. Ahora puedes intentar con el de verdad. En esta planta estamos trabajando para que crezca bien durante la sequía. Las corporaciones patentan semillas transgénicas con fines de lucro y las critican con justa razón. Las nuestras son de código abierto y se desarrollaron por sustentabilidad y no por ganancia financiera. Tan inteligente. Bueno, si combino estas características... Un paso más cerca de alimentar al mundo. Buen trabajo. Escucha, sé que no estás asignado oficialmente, pero podrías echarle un vistazo a un gen más. Tengo curiosidad por escuchar tus comentarios. Es un cultivo adaptado específicamente para jardines urbanos. ¡Claro! ¿Qué sigue? Hermoso trabajo, Peter. Con esta tecnología vamos camino a terminar con el hambre del mundo para el 2035. ¡Wow! Conozco un tejado donde podría probarlo en tiempo real. ¿Le interesa? Oh, seguro que sí. Harry tenía razón. Serás un buen recurso para este lugar. Gracias, Dr. Foster.
¿Ahora a dónde? Última parada. Podría ser mi favorita. Es imponente, pero no excesiva. Entretenida, pero no insípida. Impresionante, pero no presumida. ¿Tu oficina? ¿O es nuestra oficina? Harry, ahora recuerda, las cosas que viste hoy aquí son solo una pequeña porción de los proyectos en los que trabajamos. Pero no lo decidas aún, no hasta que veas esto último. Bueno. Vamos, ¿dónde está tu tarjeta? La necesitarás para entrar. Vaya. Oh, cielos. Harry. Esto es tan maravilloso. Es perfecto. En serio, solo... Ahora todo parece agitado, pero... Cuando estaba en tratamiento, lo único en lo que pensaba era en qué haría si sobrevivía. Seguía oyendo la voz de mi mamá, que me decía que nuestro planeta estaba en problemas y que es mi responsabilidad salvarlo. Si te me unes, podremos lograr mucho más. O sea, sabemos que tú eres el inteligente. Vamos. Que mi mamá y May estén orgullosas, ¿eh? Es increíble. Pero hay algo. ¿Puedo mover mi escritorio allí? Me gusta mirar la pared cuando trabajo. Y una cosita. Voy a necesitar algo de tiempo para renunciar a mi trabajo como tutor. Por supuesto. Tómate el tiempo que quieras. Se trata de equilibrio, ¿no? Sí. Pero te veré en Coney Island, ¿sí? Seguro. Oye, olvidé decirte que algunos de los investigadores tienen experimentos de campo por la ciudad. Si tienes tiempo, ve a verlos. Te envié las ubicaciones y tu tarjeta te dará acceso. Me balancearé. Oye, perdón por no contestarte antes, pero conseguí un nuevo trabajo. ¿De verdad? Es increíble. ¿Dónde? En la nueva fundación que tiene mi mejor amigo. Es increíble. Pero ya te contaré más tarde. ¿Cómo estás? Sobre los tipos que se llevaron a Lee y Scorpion, Yankee y yo seguimos su rastro desde la aeronave hasta el puente de Williamsburg. Debería ir. Espera, ¿no tienes que terminar un ensayo? Sí, pero el deber llama. Escúchame, tu futuro es tu deber en este momento. Te contaré si encuentro algo. Muy bien. Buena suerte.